Medikamentus item 24 iha INFPM Rejionál Baucau stock out. Iha fulan Abríl tinan ne'e, medikamentus item pursentu 24, kompostu husi vitál, esensiál no nesesáriu stock out, enkuantu pursentu 76 disponibilidade iha Institutu Nasionál Farmásia Produtu Médiku Rejionál VV Baucau. Xefe Armazén INFPM Rejionál VV Baucau, Adelino Arlindo do Espírito Santo hateten, kada fulan ai-moruk sempre la permanente iha INFPM, tanba distribui ba sentru saúde no postu saúde sira, inklui Ospitál Rejionál Baucau. Ho problema stock out ai-moruk, parte Armazén Rejionál Baucau kontinua halo pedidu ba sentrál hodi substitui ai-moruk ne'ebé la iha ona. Ita mós haree kontrolu be ninia montante iha hela sistema no ita tenke hapar ho fizikamente. Kuandu se ida-ne'e mak kuandu fizikamente, kuandu ai-moruk la disponivel, ita tenke hanesan ohin tolu ba sentrál, para sentrál bele prepara fali ai-moruk ne'ebé para ami bele back troka fali iha ami-nia rejionál. Ne'e mak ninia kompleta karik ita sei disponivel hela, situasaun sei la'o di'ak, ita bele responde buat ne'ebé ke ita iha, entaun ita sei la iha, ita tenke husu ba leten para bele tama. Rejionál, iha ninia disponibilidade, maka sira sentrál tenke apoiu másimu iha rejionál sira para labele akontese stock out ne'ebé di atas 30%, di atas 20%, ita tenke hindari. Maka loloos ne'e tenke di bawah 10 ou no di bawah 20%, hakarak ka lakohi ita tenke segura. Adelino Moreira husu ba sentru saúde no postu saúde sira nafatin halo pedidu ba INFPM atu nune'e ai-moruk labele mamuk iha farmásia hodi halo atendimentu ba pasiente sira. Armazenamentu nia funsaun, nia asegura no nia simu, nia rai no nia distribui. Liga liu ba be asisténsia sira kuandu iha ne'e, entaun farmásia distritu sira mak tenke kontrola mós sira-nia medikamentus ba kraik tanba nesesidade iha kraik ne'e, sira mai iha sira, sira mak tenke atendimentu ne'ebé di'ak iha kraik, entaun sira mós tenke la'ós be pasivu liu, maibé tenke ba ativu para bele dehan katak, oke, situasaun kuandu hanesan ne'e, sira mós tenke halai para bele dehan katak ha'u la iha ai-moruk, maibé ha'u tenke husu ba ha'u-nia farmásia distritu, distritu tenke oinsá para bele ba rejionál, rejionál se la iha, tenke ba na sentrál. Ne'ebé iha komunikasaun mak tenke penting, labele dehan de'it katak ha'u ai-moruk la iha, dala ruma ai-moruk iha hela, maibé ida ne'ebé sira saida ne'e, dala ruma sira la hatene dehan katak farmasista sira ne'ebé, dala ruma husi médiku sira ne'ebé, dala ruma la hatene, la husu ba farmasista sira, maibé sira dehan ai-moruk la iha, entaun sira lakohi atu atende ba sira. Ida-ne'e mak komunikasaun, ida-ne'e mak dala ruma halo tiha fali entre miskomunikasaun iha asisténsia pelayanan, entaun ninia impaktu ne'e ba komunidade ne'ebé tenke. Ida-ne'e mak ninia situasaun la hela ba. Maibé armazenamentu rejionál prontu atu fó asisténsia ne'ebé sira-nia nesesidade ne'ebé sira presiza. Medikamentus item pursentu 24 stock out hanesan vitál kompostu husi ai-moruk dobutamine injection no beclomethasone, ba esensiál kompostu husi chlorpromazine HCl miligrama 25, miligrama 100 tableta, cloxacillin tableta miligrama 500, promethazine tableta miligrama 25, enkuantu nesesáriu kompostu husi benzoic acid cream. Entretantu, medikamentus ba fulan Maiu nian sufisiente hodi atende ba sentru saúde no postu saúde sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.